Tus tib neeg uas nws hlub yus tiag es nws coj zoo li cas? Hnub no kuv yuav muab plaub nqe coj los qhia rau koj paub tias tus tib neeg uas nws nyiam thiab nws hlub koj tiag, nws xav tau koj mus ua nws tus txij tus nkawm, yog nws coj zoo li plaub nqe kuv yuav coj los hais saum toj saum no. Nqe thib ib, nws yuav ua txhua yam txhawm rau neb txoj kev hlub, nws yuav ua txhua yam txhawm rau koj tus kheej, nws yuav ua txhua yam txhawm rau koj niam koj txiv los yog nej tsev neeg. Nqe thib ob, nws yuav ua dab tsi los nws paub ntshai tsam koj tu siab. Nqe thib peb, yog nws pab koj yam twg lawm, nws pab siab dawb paug tsis khib tsis hais. Nqe thib plaub, yog ib tug tib neeg uas thaum koj toob kas, koj txib koj hu nws lawm, nws yuav tuaj raws li koj lub siab xav, nws yuav tuaj li koj lub siab ntshaw. Thaum twg koj toob kas, koj hu ces nws yuav tuaj. Tus tib neeg coj zoo li no yog tus tib neeg uas nws hlub koj tiag. Yog hais tias tam sim no koj muaj ib tug hlub es nws coj zoo li kuv hais no, tuav nws kom zoo zoo cia, txhob pub nws dim rau lwm tus, tsam ib ntsis ces ho xav txog lig.